Malɛ, malɛ mi gɔaa ɛlɔ̱ŋ, cä kɔn diaal ner kɛ ciöt Gua̱n kɛ Gat kɛ Yiëë Buɔy. Ɛn Mama Mual diaal nɛnɛ kä diaal kä America kɛn Canada kä Australia kɛn Asia kä Europe kɛn Africa kɛɛliw. Kuɔth Nhial cuŋ kɛɛl kɛ gaat Nuɛrɛ. Nɛrɛ nɛ kɛn gɔw kä Pangak kɛnɛ Bentiu kä Lɔw Nuɛr kɛnɛ dhɔr Jikäny. Ɛ Kuɔth Nhial Nuɛr diaal jakä mal gua̱n diaal ɛ kɔn cin. Kuoth in ci kɔn ka̱m cäŋ ɛmɛ kɛnɛ cak ɛmɛ. Cä ram ŋäcɛ gua̱n ɣöö dee kɔn cäŋ ɛmɛ kɛnɛ cak ɛmɛ dee kɔn cop kɔn do̱r mi cɔal i̱ Nuɛr. Duŋni ɣöö kɛ gɔɔy Kuɔth Nhial kɛnɛ gɔɔydan kɔn do̱r mi cɔal i̱ Nuɛr. Canɛ cop kɛ mal nɛrɛ marä kä tin gɔw kä Pangak. Rɛy yiëëndan te yɛn thi̱n ɛ Kuoth cuŋni kɛnɛ Kuoth do̱ran te kɛɛl kɛ yɛ. Nɛrɛ marä ti kɛn gɔw rɛy Jikäny. Kuoth cuŋna te kɛɛl kɛ yɛ. Nhɔk nɛ yɛ kɛ ciöt raan kɔn Nuɛrä kä nhɔk nɛ yɛ ciöt dapä. Ɣöö bi nɛy ruac ɛ walɛ. Ɣöö ca nɛy dapä män ti buɔ̱m buɔ̱ɔ̱m. Mi kui̱ yɛn ja̱a̱r i̱ yiëër yɛn män Nuɛrä ti kɔn. Ciɛ maar Ramadan ɛ kual nɛn. Ala ɣöö nhiɛ taŋ nɛ rɛ yiëër. Ɛ cieŋ Nuɛrä buɔ̱m buɔ̱m. Kɛn kɔn gaatkun ti̱n ni. Kɛn nɛ yɛ pa̱t wi̱c. Tim nɛ yɛ kɛ wär kɛnɛ cäŋ dee rɛy di kä mi raan ci yɛ jäk. Kä tiɛm mɛ nya bo̱r jiökdä. Gua̱n diaal te kɛn thi̱n rɛy duaar in jiäl kɛn dɔɔr ko̱ bi manäkiɛn kɛnɛ gua̱näkiɛn bi kɛn kɛ gaŋ. Kä bikɛ mundiɛn ya ka̱m kɛ gua̱n dɔɔrnikiɛn bi kɛn lɛl li̱di bi kɛn ɛ gaŋ. Ram mi tɛth lɔcdä ɛlɔ̱ŋ kɛ thok duël mi cɔal i̱ thok duël Nuɛrä. Dhɔran ŋot ɛ thiɛk ɛ wëë li̱ŋ. Dhɔr Nuɛrä wëë ni gɔaa. Gɔaa ɛlɔ̱ŋ banɛ dit ɛmɛ banɛ liŋ. Bä kulɛ wa topic ɛ bɛ ŋä mi tɔɔt ɛlɔ̱ŋ. Ba bɛ la dörä tɛth lɔaac. Ɛn Mama Mual diaal bi cäŋ a bak liak ɛn ɛ gɔɔy Nuɛri. Caŋä dämɛ nɛn tëë cäŋ mi cä bakä cä wä kui̱ci dɔ̱diɛn cä lɛ jɛ. Kä cä Doctor Machar cä nɛr kä thiec ji̱n gua̱a̱th tëë thi̱n. Kä cä politician kä diaal cikɛ nɛr kä bi luaak ɣɔth gua̱a̱th tekɛ thi̱n. Kɛ ciöt do̱r mi cɔal i̱ Nuɛr kɛnɛ ciöt ɣa̱c ɣöö. Kɛ Nyabo̱r Jiök. Yɛn i̱ lar ji̱ Naath, lar ji̱ Pangak, yɛn lar ji̱ Bentiu, lar ji̱ Ayo. Yɛn lar ji̱ Pal, wec Nuɛri jɛ Paran. Yɛn lar ji̱ Naath, lar ji̱ Gakit, yɛn lar ji̱ Bucär, lar ji̱ Neti Naath. Yɛn lar ji̱ Pal, wec Nuɛri jɛ Paran. Wi̱i̱ Nuɛr ŋäc cuŋ, ji̱n dee yɛn nyɛ gueth, wi̱i̱ Nuɛr yɛn nyɛ ri̱c, ji̱n di̱t ri̱c. Yɛn i̱ lar ji̱ Naath, lar ji̱ Pangak, yɛn lar ji̱ Bentiu, lar ji̱ Ayo. Yɛn lar ji̱ Pal, wec Nuɛri jɛ Paran. Yɛn lar ji̱ Naath, lar ji̱ Gakit, yɛn lar ji̱ Bucär, lar ji̱ Neti Naath. Yɛn lar ji̱ Pal, wec Nuɛri jɛ Paran. Wi̱i̱ Nuɛr ŋäc cuŋ, ji̱n dee yɛn nyɛ gueth. Wi̱i̱ Nuɛr yɛn jɛ kɛ buɔ̱m. Gɔaa ɛlɔ̱ŋ lɔcdi la tɛth ɛlɔ̱ŋ kɛ jɛn dho̱l ɛ tɔɔt ɛmɛ ci dit ɛmɛ ciɛ cak ɛnɛ. Kɛ cɛ kɔn jiök kɔn Nuɛri diaal ɛ ɣöö yɛ la̱rä jɛ Naath, la̱rä jɛ Pangak, la̱rä jɛ Bentiu, la̱rä jɛ Ayöt. Ɛ jɛn i̱ cieŋ ca dee mɛ päl, wec Nuɛri ca dee mɛ Paran. Ɛ jɛn wi̱c la ja̱r ɔ ŋuɛt cuɔ̱ŋ. Ji̱n ŋuɛt ɛ ku la gat Nuɛri ɔ walɛ gua̱a̱n ti thi̱n la duëëŋ wä kɛ ɣöö bi do̱r ɔ biɛ la̱t i̱di. Nɛ mi dee la̱t gaat kä diaal. Tin nyiŋ tin jiökɛ jɛ kɛn nyiŋ nyɛ tian ti wi̱c la ja̱r ɔ ŋuɛt cuɔ̱ŋ. Cɛ jiɔn ɔ la̱r jɛ gaat Pangak diaal cɛ rɛ mi lät gaat Pangak. Cɛ wä la̱r jɛ Bentiu kɛɛliw cɛ rɛ mi lät gaat Bentiu. Cɛ wä la̱r jɛ Ayöt kɛɛliw cɛ rɛ mi la̱r Ayöt. Ɛ jɛn i̱ wi̱c la ja̱r ɔ ŋuɛt cuɔ̱ŋ. Ɛ jɛn i̱ cieŋ Nuɛrä nɛmɛ i̱ ca dee mɛ Paran. Cɛ la̱r ɛ ɣöö yɛn la̱rä jɛ gaat Ki̱i̱r, kä la̱rä jɛ Bo̱r Cɛɛr, kä la̱rä jɛ Nɛy ti Naath. Ɛn ɣöö cieŋ ca dee päl, wec Nuɛri ca Paran. La lɔcda bakɛ ni dɛr kɛ tɛth lɔaac. Tuar yɛ cak kä ci Kuoth cuŋni kɛnɛ ku do̱raar ɛmɔ thi̱n. Ti̱i̱t ɛ duŋdu mi ca nhɔk ɛ nɛy ti cop rɛw kɛnɛ diɔ̱k. Ci Kuäär maar ɔ mar i̱ duŋdu nɔmɔni. Ci Kuoth Nhial cɛ rɔ mar i̱ duŋdu nɔmɔni. Ɛ jɛ nhɔk i̱ jɛ mɔ nɛy ti nyin ŋuan. Ɣöö te Kuoth Nhial tëë tin mi gua̱a̱th cin ci lɔc tɛth ɛlɔ̱ŋ yɛn ɛ kä ti ci ben thi̱n ɛ Kuoth Nhial puɔth yɛ. Ɛn cä ga̱a̱c ɛlɔ̱ŋ pan ciɛ ma̱a̱rä kɛ warɛgak mä cä nɛn mi wa ca gɔ̱r wut ɛ cɔal i̱ Kuaŋ Cuɔr Alɛɛni. I̱ cɛ kuäärä mä tekä Maiwut i̱ cɛ woc. Dɔ̱ŋ dee nɛy ti ŋuan ga̱a̱c ɛŋu woc Kuaŋ Cuɔr Alɛɛ wut ɛmɔni. Ɛn Mama Mual diaal ŋa̱c ɛmɔ woc Kuaŋ Cuɔr Alɛɛ wut ɛmɔni kɛ jɛ. Ka̱n wä lɔc Kuaŋ Cuɔr Alɛɛ cän te kä warɛgakdɛ mëë cɛ gɔ̱r kɛ warɛgak jiööni cä dee guic. Ɛ Ala ɣöö ri jɛn i̱ woc ɛ wut ɛmɔ kɛ jɛ ɛ jɛn i̱ ŋucä na näk ɔ kä mac wut. Mi bia kulɛ ŋa̱c ja̱ŋ ɛn ɣöö ji̱n mi ku ja̱ŋ support. Bɛ ji̱ wä luɔ̱ny mut ɛmɛdɛ. Mëë jiök i̱ yiëë ram mi ku ja̱ŋ support cä ram ku support ni thɔl mi te rɛy duëëli. Kömɛdan la ɛ liɛŋä ja̱ŋ ɛ tɔ̱kɛ cɛy-tan i̱ gua̱n kɔn wä ɣöö bi rɔ nööŋ Kuoth thua̱a̱l jɛn ɛ tekɛ lual di̱t tëëkɛ dɛŋ ciɛŋni ɛ kɛn nyin cɛy-tan i̱ kɛn kɛn ja̱ŋ. Ala wä jɛn kɔ cɛ na näk kä mac wut. Ciɛ wut ɛmɔ cɛ woc kɛ jɛ. Dee yiɛ guic bä ji̱ ram bä ni wä kuaŋ cuɔr alɛ iŋot dee kui̱ support. Nɛmɛ dee lat kɔn diaal dee ŋot bä wä gua̱a̱k kä ji̱ wä bi kuaŋ cuɔr alɛ biɛ support. I̱ kɛ ɣöö ken i̱ guic guur i̱ ken yɛ näk. Ɛ jɛn wuc ɛ wut ɛmɔ näk kɛ jɛ. Ɣöö kɛn ji̱ mac wut kɛn ja̱a̱ŋ näk kärɔ̱diɛn kärɔ̱diɛn. A ba lia̱a̱n dee kulɛ näk ja̱a̱ŋ kualɛ thak ɛ gaat nuääri ce̱tkɛ mi ca lat kä lo̱ŋ cuk. Ɛ jɛn ɛ go̱o̱r kɛnɛ kɛnɛ ɛ ti thilɛ mi rɔ̱diɛn ɛ go̱o̱r kɛnɛ. Ɛ jɛn ɛ go̱o̱r kɛnɛ. Ɛn ɣöö dhɔl nuääri pi̱c. A däk ci kɛn kɛɛr kɛ lia̱a̱ manikiɛn, ci kɛn kɛɛr kɛ lia̱a̱ gua̱nikiɛn, in lia̱a̱ ci kɛn kɛɛr kɛ jɛ kɛ lia̱a̱ do̱riɛn kɛ ɣöö kua mundiɛn ben ya̱r. Ciɛ mi la nɛn tɛɛ kä bo̱o̱ndan. Mi ji̱n nuäär mi te rɛy bo̱o̱t ɛmɛdan ci kui̱ny ŋuandu cɛ jɔɔc ɛlɔ̱ŋ. Kɛ ɣöö kɛn di̱t diaal kɛt kɛ kɛt kɛ kɛ thok tɛt. Mëë dɛn a tɛɛr ɛ ko̱r la ko̱r ji̱ nuɔɔk. Di̱t diaal a tɛɛr ɛ kɛ la ka tɛɛr kɛ ciöt mi cɔal i̱ Australia. Mi kuala wan Nathɛr bɛ waŋ kɛ lɛny dɛ kök cam dɔwdɛ raan. Kɛ lɛny cam dɔwdɛ raan. A wun kɛ cam kɛ mac tɛ yaar bɛ däŋ ni cieŋ cu mal kɛ lɛny cam dɔwdɛ raan. Ca kiɛn i̱ diit kɔn. Kɛ nyieeni kɔn kɛ cu mal, nyieeni kɔn kɛ jalap. Ala tɛɛt kiɛt kɛn i̱ diit tɛɛt. Mi kuɛ lɔcnɛ la ɣä bɛ mi ku Gaa-jiök la ti̱i̱t ɛn ɣä i̱ kam dak kɛ ja̱ŋ cɛ lɛ maley, cɛ lɛ maley. I̱ cɛ lɛ maley wa. Kɔn cakɛ ben cɛ lɛ maley. A kam dak kɛ ja̱ŋ a pi̱c cɛ lɛ maley. Ci nɛ ja̱ŋ dee support. Thilɛ jɛ cɛ bi tuɔɔk. Cieŋ ci Gaa-jiök, cieŋ cikɛ ben rɛy nath bi ŋuan ni ja̱a̱ŋ bi nɛy näk ni ja̱a̱ŋ ciɛ mi a näk Nathɛr kɛ ja̱a̱ŋ ti a näk. Inɛ näk rɔ kɔn kärɔ. Cieŋ ca Nuɛr käp ca dee nyuɔth kä media kɛ kɔn pɛl nɛy. Wä nɛy dee marɛ jal kä media ci nɛy dee la̱t. Kɔn gaat Nuɛr kɔ̱kiɛn. Ɛ mi jiääk ɛmɛ ca la̱t ciɛ mi gɔaa. Kä jɛn kui̱ yɛn kuaŋ cuɔt alɛ nɛn kɛ jɛ mɔni i̱ bɛ wut ɛmɛ bɛ ben woc kä mac wut kɛ jɛ. Yɛn Nuɛri liɛŋɛ kä lɛp ɛ wäŋkun. Yi ca lɛt i̱ wut i̱ cär kɛ yɛ. Ɛ dhɔrun ca ben däk. Ɛ bi gaat ɛ ti bikɛ mat kɛ yɛ kɔn kɛ kɔn nɛɛkun kä bikɛ ɣä ben kɛ jɔkdun wa yɛ ŋak rɛc i̱ ci ka nɛ ja̱a̱n. Kä mi ci raan li̱w nɛ ti li̱w ki ja̱a̱n kä cia bi nɛn ɛ ba raan moc kɛ cual bɛl inɛnɛ. Ɛ ba jiök ɛn ɣöö kɛ cɔwdu mi ci yiëëdɛ jiɛɛn. Ɛ kɛn ka cɔl i̱ ci li̱w ni jiökɔ kɛn i̱ ti ci li̱w pua̱nykiɛn ku kɛn support ni jiökiɛn ci kɛn support ni nɛy. Kɛ kɔn cual ni ja̱ŋ pi̱c ni näk nɛn do̱riɛn ko ci raan nhɔk ɛn ɣöö bɛ tha̱a̱ny kɛ ɣöö bɛ do̱n yɛn ɛ kɛ ɣöö bɛ nɛy pɛy yio̱w ba kɛ ɣöö pɛy. Cɛ wä li̱w bɛ nɛy kuɛn raan Nuääri ci nɛy kuɛn kui̱da. Kɔ lät ni yio̱kɔ. Yio̱wdu ku la yio̱w liɛthdan. Mi ji̱n gat Nuääri cɛ ri wal cɛ ri run. A lɔcdan ca lek ɣä bɛ kɛ ɣöö ca wä ɣac ɣöö bi̱i̱ ba biɛ nɛn kɛn yäŋ diaal i̱ yɔ̱ŋ. Bɛ jiɛc ran tiɛm ni tiɛɛn. I̱ mi jiäk ɛmɛ la̱t kɛ mɔni. Ja̱a̱ŋ diaal mi cikɛ rɔ kuɔt kä group mi cɔal i̱ Australia mɔni. Kä la cäl pek Kiir cuk ni thi̱n. Kä kuany ɛ cɔ nyaadɛ, kä kuany ɛ nyaadɛ, kä bul min ɛ ciek dɔ̱ nyɔk ɛ kueny. Ɛŋa ca kuany gua̱a̱k kua̱r mä di̱t ɔ kä yɛ yɛn nɛy diaal ɛ kä Jubɛ yɛ thiecɛ. Ɛŋa ci nɛy nɛn ɛ kɔn nɛy diaal te raar. I̱ ca kuany i̱ ca moc kɛ kuäär mi di̱t ɛŋa kä yɛ. Ɛn i̱ thilɛ raan. Kulɛ te ni yɛn ɛ kɔɔt kɔɔt inɛnɛ. Dakä kä mä ti kui̱n ni te kui̱ kumä kä Jubɛ. Ɛ Bol Mel kä thilɛ mi riet yɛn bä yɛn ku yɛ la ben ɛ ŋɛny kɛnɛ kä dual yɛn wee Bol Mel. Ku la la bä rac yɛ ɣän dee ŋän lo̱k ɛn ɛmɛ ɣän cieŋ ɣän gat ji̱n gat cieŋ ɛ kä ku support ni ja̱a̱ŋ ɣöö ba do̱r näk. Ciɛ ɣöö Nuääri lɔcdiɛn yɛ cärä kɛ lɔcdä. Lɔcni mɛ te nuŋ kä mɛ jɛ Nuääri diaal yɛn ɛ diaal ɛ kui̱ ja̱a̱n ni kɔn näk ni yɛ. Te ram mi dee support ciɛ jiök cieŋ ɛŋɛ ni a gat ɛ puɔ̱ny ni ma mual yɛn ɣöö kui̱ ja̱a̱n ni cɛn a go̱r tëë cieŋ mi ci mi gua̱a̱k kɔn la̱t. Rɛy wi̱c mi cɔal i̱ Bentiɛk ci gat i̱ cɛ ko̱r dee ja̱ŋ cɛ kɛ nööŋ, cɛ nööŋ ni Bentiɛk. Mëë cɛ kɛ nööŋ mëë ko̱n di̱i̱t ɔ mëë a juc kɛ juc di̱i̱t kɛn ja̱ŋ ya gat i̱ bär. Cuɛ wänɛ mɔ wi̱c luaak gua̱a̱r mëë jɛn bee kɛ man gat i̱ lar wee ciɛ mar i̱ wec Bentiɛk kɛ cɛ näk a cɛ wä näk a jɛ gat kä mi cia näk a te a bä näk a man. Kä cä lɛ ŋuɔ̱t ɛ gatdä ca wä dap ɛ ciek jäŋä kɛ yio̱w. Ŋäc yɛn ɛ mëë li̱wɛ li̱wɛ tɛth lɔcdɛ kä cɛ li̱wɛ jɛn bä nɔmɔnɛ. Aman ni cä nɛ go̱o̱r kɔŋ ŋäc jɛ dhɔr mɛ dee wi̱c luaak gua̱ndɛ ɛ ben ŋa̱c. Mëë cɛ ku li̱w. Kä mëë tëkɛ cɛ nɛ ŋäc tëë ni riɛk ni ɛ kɛn a thɛr ɛmɔ ni kun ɛ lɛ ben ɛ ni cäŋ ba ben ɛ a nak ɛ jɛ gaat kä gaat nuɛr ɛ nak ɛ. Jɛn ciekɛ cä lɔcdɛ kɛ lɔcdɛ. Yɛn ɛ diaal ɛ kui̱ ja̱a̱n ɛ jɛ liɛl a ti ci li̱w. Cia jäl ala naath ɛ ci raan da̱a̱ bä kä la bidio i̱ ɣa̱c i̱ ɣöö i̱ tëënɛ i̱ tëënɛ ɛn ɣän raan ɣa̱c ɣöö ni wän ciɛ ɣän raan ɣa̱c ɣöö. Ɛ tämɛ ci ɣän kua̱r raan ɣa̱c ɣöö mi di̱el kɔac ɣöö mi kuany ɣän a thɛ ta̱a̱ thi̱n. Mɛ bä naath mi duɔl i̱ kua gaak ta̱a̱ thi̱n kua̱r ala jay ɣöö ciɛ ɣän raan ɣa̱c ɣöö di. Ram nyiet i̱ kui̱ a ɣöö a bëë ɛn free ɛn ma muɔl diaal. Ɛn man nya go̱r jiök. Jalɛ kɛl kɛ gaatkä ɛn man ɣa̱c ɣöö. Kä dɔaŋ rɔɔdɛ ɛn cieŋ nuɛrä. Dhɔra mi dan cätdä kɔa. Bi mi ruac lat ti ci liŋ. Ti kɔa ja̱ŋ support. No, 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 cätdä lat. La bi nyɛ nuɛrä mi diɛl. Mi cä näk wä jal a kɔɔt kɔɔt cok kä Bentiu wä gua̱a̱r a dhɔra pa̱ny kɔn kɔn nuɛri. Dee jal free wa thu yiëë naŋ wi̱n naŋ a dhɔra ruac ni kɛ thora. Jiök ɛ mama muɔl diaal ɛ jɛn gua̱a̱mɛni, jɛn gua̱a̱mɛni. Cä ben ɔ kä Pangak kä yiöö ci man nya bo̱r jiök ben. Wa jal wanɔ kɛn wanɔ. Inɔ rɛy lɔɔkä dhɔr ji̱ keny. Jalɛ la cieŋ mi ri wi̱cdɛ nhial rɛy dhɔaarɛ. Kä dee wä jal kä Warap. Waŋä luɔc thok. Cieŋ kua̱c ŋäc thok ja̱ni jɛn thok ɛ daap kɛ ŋä. Kua lɔ nyuɔ̱th ŋä Warap ɛn kiɛ wa nyuɔ̱th ŋä gua̱l an a cam ŋä thi̱n ɛn kiɛ wa nyuɔ̱th ŋä gua̱l an ɛn rɛn na thi̱n ŋä cam. Ko kɛn bä ci ji̱l bä kɛ liet cam kɛn i̱. Kɛn pa̱nykiɛn kɛn ja̱ŋ wi̱n dee wä ja̱l thi̱n ɔni. Lo̱k ɛ nɛy kɔn nuääri kä bia nɛy nhɔk. Da̱kɛ jɛ cieŋ kä bɛ lo̱cni thi̱n gua̱n nhiekɛ. Thilɛ gua̱ wä nɛy thi̱n kɔn nuääri mi ca lar dho̱l mɛni. Ɛ larɛ jɛ Pangak, larɛ jɛ Bentiu, larɛ jɛ Ɣa̱c-yöt. Cieŋ ca te päl cieŋ nuääri ca päl ran thil ran päl nɛy jɛ dhɔr ɛmɛna. Bia kɛ nööŋ kɛn Uganda ni kun bikɛ li̱w ni kɛn diaal. Bia kɛ nööŋ kɛn Russia ni kun bikɛ li̱w ni kɛn diaal. Bia kɛ nööŋ kɛn tɛ̈t kun jiäk kɛ kɔn bikɛ li̱w ni kɛn diaal. Kuoth Nhial ja̱ thi̱n bɛ macdɛ nööŋ ba buur ɛmɔ cäŋ bɛ li̱w ba buur ɛmɔ bɛ waŋ rɛy yiër ɛ gua̱a̱mɔni. Bia wi̱i̱ ɛmɛ gat ya ka̱n damni. Ba buur ɛmɔ mi nhɔk Kuoth cakɛ cɛ dee mi loc jɔk bɛ loc jɔk ɛnɔ cɛ lɛ cɛ bi tuɔɔk bia li̱w yɛn nɛ ma bo̱o̱th dhɔl kɔni. Yɛn ɛ wut mi cɔal i̱ Gatluak Thua̱a̱ bia li̱w ni yɛn diaal. Te dɔ̱r dhɔr Pangak tɔ̱ni ɛmɛ ka̱n yɛ dap kɛ riɛm cieŋ nuäärä. Mi kua lar ɛn ma mual diaal ciɛ mar Kuoth nuäärä mɛ la cɔal kɛ mɛ dan cɛ thil. Duŋ te Kuoth nuäärä thi̱n ma bo̱o̱th dhɔl ci dee ja̱l nɔnɔ yɛn ɛ cay ni wä. Ci dee ja̱l nɔnɔ cɛ dee mɛ tuɔɔk. Ci Kuoth nuäärä ji̱ naŋ ɛ wee ci Kuoth nuäärä cɛ thil kä Kuoth Nhial ja̱ thi̱n. Kuoth in cak do̱r bɛ te ni kɛ kua̱c luaac i̱ pi̱c. Ɛ bɛ riɛk i̱ di̱t ɛmɔ mɛ te nhiam nɔmɔ kɔn nuääri. Ɛ bɛ kap piny inɛn ɛ wi̱i̱da. Wä gaatkɛ mi nyieeny kɛn kɛ yɛ näk buɔthkɛ. Wä gaatkɛ mi nyieeny yɛ ca kä ca tul nɛn yɛn muɔɔrikun tekɛ mam mam wä yɛn kɛ mi no̱o̱ŋ yɛn ko̱r. Wä ma bo̱o̱th dhɔl ci wä Kuoth guic cɛ liɛc. Ni ɛmɛ kɔn banɛ kɔn nɛn yɛn gaat diaal ɛ kui̱ kumɛ ku yɛn muɔɔrikun nɛn ku kɛlɛ ja̱r rɛy pi̱i̱ni. I̱ ku ŋuɔ̱t ɛmi ku support ni ja̱a̱ŋ muɔɔr jal luaacdɛ kuël ɛ pek i̱di. Ciɛ ciek ɛ di̱t ɛ cä nɛn puɔ̱nydɛ mamadä. Ci lɔcdä ben jɛn i̱ rɛy duëël ɛn ɛmɛ kä Europe jal in kulɛ jal kɛ jɛ rɛy pi̱i̱ni. Kä wa̱a̱ te nɛy kɛ wuni. Kɛ wut mi ca dap ɛ dap jɛ kɛ ɣöö jɛn i̱ bɛ dhɔriɛn ben gaŋ kɔn män thil nɛy luɔt. Mi gaŋ kɛ ko̱r bi wut ɛ gaŋ kɛ ko̱r. Mi gaŋ kɛ ruac bi wut ɛ gaŋ kɛ ruac. Mi gaŋ kɛ buɔth bi wut ɛ nööŋ kuɛn. Jɛn mi kual i̱ cak yɛn wuni kɛ jɛ. Män jian wä kɛ lɔcdiɛl dɔŋ tekɛ kɛ gaat kɔn män weri dɛ nɛy lɔcda kul dɔŋ gaat kɔ kani. I̱ wee ca nɛy kulɛ juɔ̱r gaat kɔ bä kɛ nɛy bɛ nɛk. Ji̱n ciɛkɛ te gatdu kui̱ ja̱a̱n mɛ ruac nikɛ gatdu. Ji̱n ciɛkɛ te cɔwdu kui̱ ja̱a̱n mɛ ruac nikɛ cɔwdu lueekɛ. Riɛk ɛmɛ bikɛ luŋ mɛ kar gankun i̱ com ŋuan bia lat kɔn banɛ tik. Bi raan a lar mɛ da̱a̱ riɛk ɛ cä ku lɛt kärɔɔdä. Nuɛ tëë guɛcä tɛl luɔt ko̱ŋ nɛɛni kɛ kä näk nɛɛni kɛ kɛn tin cikɛ kuäär jek. Bi ja̱a̱ŋ yɛ jiö ci nɛ yɛ ŋäc. Cia bi lɛ cop kä Warap. Cia bi lɛ cop rɛy dhɔaaran. Bia wä wi̱nɛ. Ɣän bä rɔ nyɔk luc kä ruacdɛ mëë cäŋ ɛ ciɛ ma̱a̱ri kɔn ruacni kɛ gat duel. Mi ji̱n Nuäär ruacni kɛ gat duel. Ɛn ɛmɛ bi ŋän a lät yɛ ni kä ti nyin ŋuan mi cä ben kä live video bi ŋän a bak ciɛ ma̱a̱ri dhɔn Nuäär ɛmɛdan mi cɛ kɔn gak kɔn kärɔɔdan. Ɛ kɔn rɔɔdan lät ruac. Kɔn mi tëë mi ci kɔn lo̱k kä Gat Macar kä ci dhɔran tekɛ riɛk ɛ di̱i̱t ɛmɛ kä ji̱n i̱ ciɛ ji̱n ja̱ŋ ji̱n mëë ni nyuurä. Ciöt mi cuɔl a i̱ ɣöö ji̱dan cä moc kɛ tiɛl nɛ Kuɔth. Kɔ a i̱ ɣöö mɛtdan mɛ cak jɛ kɛ ɣöö ca Nuäärä nak. Mɛ cak kɔn ɛ kɔn Nuäärä. Mɛ kuany kɔn ɛ wun mi cuɔl Riɛk Macar kä Nathɛr kuany kɔn gaat Nuääri ni ɣöö jɛn bɛ te nhiamdan mi ca jɛ cieŋädan wä yɛn ɛ te yɛn kä rac köödä yɛn ɣɔc. Cu yɛn dämuɔrun cu yɛn nɔk kä gua̱ndan cu yɛn jiök ŋuɔ̱t bi te nhiamda. Mi kɔr ben nyɔk nyɔk kɛ duɔl kɛ Pagak. Cu yɛn nyɔk ni kɛ nhök mëë cɛ wä ben yɛn general diaal. Kɔn do̱ri jɛn bäkɛl wi̱cdɛ ŋuan mëë kɔn ben kä Pagak. Cua ben nyɔk in ɣöö Gat Macar ben ŋuɔ̱t la wee jɛn bɛ̈r wecdan ni mi ca jiäk cieŋ ɛ wee yɛn ɛ dee yɛn wee. Kɛ ca ciöt ɛmɛ cak kɛ lia̱a̱ Nuääri. Ji̱n mi lo̱k Gat Macar Riɛk Macar lam bɛ Riɛk Macar. Tim lia̱a̱ Nuääri mëë ci Nuääri mëë cikɛ li̱w. Mɛn na kä door to door. Lunyni ka i̱ wee. Kɛ ciöt ɛmɔ kä ruaadɛ kɛ cak jɛ cieŋ ɛ ci li̱w kɛ Nuääri. Kä ruacni kɛ gat duel. Ji̱n mi go̱r wä bi ruac kɛ raan. Cu jɛ go̱r i̱ co̱o̱n wä ba lat ci yɛn ji̱ ɣa̱c ɣöö bä ruac kɛ yɛ. Kä bä ruac kɛ Doctor Wi̱i̱-yät. Bɛ ram biɛ wä jäkä jɛ mɔnɔ jakä jäkä jɛ a video ni ma wëë liŋ. Doctor Wi̱i̱-yät mi lat i̱ jɛ nɛn gatdä. Ala gat duel ruacni kɛ jɛ. Raan mi go̱r wä bi luny kɛnɛ ku bi nɛ ku luny kɔɔr kɔ Gat Macar tekä ci jɛn ci wi̱cda kɔn diaal te ci nɛ gui̱ny ni jɛ. Ji̱n dueer diaal ti gui̱c ji̱n ɣöö dee ka cuŋ käm ni kɛ jɛ. Kä ni dueer. Tin diaal i̱ bɛl gat duel kä kɔn ji̱ ɣa̱c ɣöö te gat duel ti kɛ cuɔ̱ŋ thi̱n kɛɛliw mɛn i̱ thuɔ̱k thilɛ duer. Duundɛ gat duel bä baba ala video ni wi̱c jɛ wä jek pälɛ wec guurkä. Ji̱n ɛ ji̱n wun mi gua̱a̱ lɔ̱ŋ. Rɛy Nuääri cɛ ram dee pa̱a̱r kɛ ji̱ kɛ gɔɔy gat duel. Kä ji̱n in tëë gädu bi Kuoth Nhial bɛ kä rɛp. Ji̱n bi jieny jɛ tëk. Bi kuän ɛmɛ biɛ jek. Kuän ɛ tɛɛrɛ kä gaat Nuääri gat duel biɛ cam. Bi dɔŋ, bi dɔŋ, bi dɔŋ, bi dɔŋ rɛy kumɛ känɛ mɛnɛ. Koci nɛ nyuɔ̱th mi gɔaa. Kɔn do̱r mɛ cɔal ni Nuäär. Gat duel ɛ ji̱n wut. Tëë lɔcda kɛ ji̱ kɔn Nuäär diaal kɔn Nuäär kä ŋuan nhɔk nɛ i̱ pi̱c. Mɛni pi rɛɛt ɛ kuɛn nhɔk ɛ jäŋni. Nhɔk nɛ i̱ pi̱c kɔn Nuäär kä ŋuan, nhɔk nɛ i̱ kä Bentiu, nhɔk nɛ i̱ kä Pangak, nhɔk nɛ i̱ kä Lɔw Nuäär, nhɔk nɛ i̱ dɔt ji̱ kɛny. Gat duel biba. Jɛn i̱ go̱o̱rä dee bä lat. Kɛ ɣöö mɛtdan kɔn Nuäär mi ci duɔ̱ɔ̱r mi cɛ jiäk ɛ kɔn ɛ nyuur bar ruac. Dee jiökni yɛ kɔn nɛy diaal ɛmɛni ji̱n ciek ɛ nhɔk ɛmɔni. Canɛ gat duel canɛ gɔ̱r. Banɛ wä nyuur kɔn mɛni kutdɛ. Ɛ banɛ wä jiök ɛn ɣöö kɔn mi ci nɛy la duer mi di̱i̱t ɛlɔ̱ŋ. Ciɛ mi gɔaa. Pälɛ nɛy kä. Bi gat duel kɔn pälɛ kä. Gat duel ɛ wun mi gɔaa ɛlɔ̱ŋ. Tɛl lɔcdä kɛ jɛ. Malä, malä. Malä mama Malian. Malä mi ciɛ jɛ la. Ibadi malä. Mal nɛ igar kɛ. Wallahi ɛn ni ku ben ŋäraar tɛ puɔ̱ny mi jɛ. So. Ɛn duŋ gat duel ŋuc tuɔɔk gat duel ni ti. Ɛ lan wä kɔn carɛ loc kä gat duel kɛ gat duel tɛ cɛ tɛ kɛɛl kɔn. Kä ŋu mec kɛ lɛt ɛ ŋu yɛ kɔn ɣɔr. Ɛ bɛ kɔn kulɛ ɣɔr na ruac kɛ ran bɛ ran kulɛ ɣɔr. Ɛn mi cä gak kɛ ji̱ te mɛn cä dee kɔn marɔ koru dee kɔn rɔ kɔn rɛ päläkä dee kulɛ ɣɔr. No, ma jɛn iza ma ko̱r ma bɛ raar kä jiɛ kɔn te nyieny dir ŋä ɣɔr. Ja̱ŋ yɛ kɔn dhɔl mara wa̱a̱. Kän dhɔl ɛ kɔn ɛ ɣöö yan ɛ cuŋ kɛl. Ɛ thuɔ̱k, ɛ thuɔ̱k. Wallahi. Ɛ thuɔ̱k. Ja̱ŋ ɛ kɔn ya yam ji̱. Gat duel go̱r na jɛ lɔŋ. Ɛn a duer tur ni kɛn diaal kä ben ŋa̱r diaal. Ɛ thuɔ̱k. Kä ben kä markɛ rɔ̱dan ji̱ IO kä markɛ rɔ̱diɛn ji̱ IO. Ɛ thuɔ̱k ɛ piny. Tɛɛri kuɛ wä di kä Italia. Ɛ mal nɛ, mal nɛ ni ko̱ra. Mal. La mi di, la mi di. La guɔr ji̱ lɔŋ, la guɔr ji̱ lɔŋ kä video ni ko ca biɛ wä ni ku diaal ya ner. Mani nɛ ri ba lɛ wä nyɔ jɛ kɛn wä lɔŋ. Amen, amen, amen. Mɛn bä ciɛ nɛr, bä ciɛ nɛr kadä. Thank you, thank you, mama. Lɔcdä tɛth. Thank you, mama. Ɛ Kuoth Nhial puɔth dee Nuɛrä. Inshallah, inshallah. Gɔaa ɛl mem ɛn jɛn ɔ. Mä tɛɛk mä dir ɛ nyɔk mar thi̱n dir ɛ ben nhial ɛ nyɔk. Ɣän dee lar i̱ ɣöö te mɛ gat kä mi ci na gak mɛ dan kä kɔn Nuääri kä kɔn bä te kɔn ni kɛ tɛɛrä kɔn kärɔ̱dan. Mi ci na gak bi na nyuur bi na rɔ̱diɛn pälikä. Ciɛ rin dan ku lar te wut mi cual i̱ duet tut tëë thi̱n, te wut mi cual i̱ cuɔl gɛk tëë thi̱n, te ŋuɛn te kɔn i̱ ti ŋuan lɔ̱ŋ ti ci bɛ raar mɛ dan lo̱k kɛ mɛ ca lat kɛ wä na rɛy. Kɛ wä guic kɛn i̱ pi̱th ɛmɛ bɛ na wä nyɔk ɛ näk ɛ jɛn ɛ lo̱k gat i̱ jɛ kɛn diaal. Mi ci kɛn ɛ ŋa̱c ci wä ku kɛn ɛ ku lo̱k ŋut ta̱k ɛ pan i̱ gööl mɛnɛ. Ɛn te di mi ŋo̱o̱rä ɣöö kɛn pa̱nykiɛn. Ɛ kɛ nyɔɔr ram mi raay ɣöö ɛ nyɔ wur mɛ yual ɛ thok colɛ. Thok colɛ jɛ ram in dee dee ni kɛ dee kä ɣöö der kɛnɛ wi̱i̱ yet ɛn kɛnɛ in dee jal kɛn. Jɛn go̱o̱rä pa̱ny. Kɛnɛ ni in thok col puɔ̱nydɛ. Malu yɛ jɔɔjɔ. Thok col banɛ yɛ bɛl kɔn duɔ̱ɔ̱ri. Ko ram yi duɔth la deputy active bita chief of servant te dee jɛn. Kä chief of servant jɛ ram la te guuk kä dee. Jɛn gua̱a̱r. Why ŋu yɛ jɔɔj? Pa lär na lär kɛ wi̱i̱ yet. Kɔn Nuääri diaal cuɔ̱ŋnɛ kɛɛl kɛ jɛ. Ɛ jɛn gua̱a̱r. Cuɔ̱ŋnɛ kɛɛl kɛ jɛ. Kɔn te di ɛn mun ya kɔc kɔa̱a̱n ni jɛ te di ɛ jɛn Equatoria la. Ɛnɔ. Cua yɛ ya kɔa̱a̱n te di. Ca kɔ Uganda. Nɛn. Lakin ɛ can banɛ luɔc jɛ kɔn Junubin diaal. Ilɛ banɛ jal kɛɛl. Ɛnɔnɔ. Nidham ɛ pacɛl mɛ pär na kuɔ. Ro̱ŋɛ ɣöö dee woc mɛn wan ciɛ nidham. Ba woc, ba woc gat dee kɛ ciöt Kuɔth, Kuoth Nhial ja̱a̱n thi̱n. Ba woc, ba woc ti diaal kɛ. Ro̱ŋɛ ɣöö dee woc. Ba woc. Ɛ gɔaa lɔ̱ŋ mama, ɛl mem kuŋä ga̱r raar ci lɔcdä tɛth ma. Ci lɔcdä tɛth bä lɔ̱ŋ ɛ Kuoth Nhial puɔthä. Manɛ yɛn, manɛ yɛn. Gua lɔ̱ŋ a liak a te Kuoth cuŋni, ci lɔcdä cɛ tɛth gatdä kuäär malä Kuoth ji̱ ji̱ rɛbɛ ni tɛth gatdä rɛbɛ ci lɔcdä tɛth ɛlɔ̱ŋ. Kɛ riɛn nani cɛ bä lat. Ɛ jɛn ɛ go̱r kɔn ɛ Kuɔth Nhial mi go̱r kɔn ɛ kɔn do̱r mi cual i̱ Nuɛr ɛ kɔn ɛ can rɔ̱dan pälikä. Kɔn gat Junub diaal can rɔ̱dan pälikä. Nhɔakä tɛ̈t tin cuŋ kɛ lar kɛnɛ rui̱c te Salva i̱ rui̱c mi jiääk nhɔakä kɛ kɛ ji̱ ɣa̱c ɣöö. Nhɔakä ber bä lat kɛnɛ rui̱c te Salva i̱ rui̱c mi jiääk bä nhɔakä kɛ ji̱ ɣa̱c ɣöö. Nhɔakä jiäpä ni bä lat kɛnɛ rui̱c ɛmɛ rui̱c mi jiääk bä nhɔakä bä kɛn kɛ ji̱ ɣa̱c ɣöö. I̱ ram mi lo̱k kumɛ wut mi cual i̱ Salva Kiir nhɔakä jɛ jɛn ciɛ ɣöö ca lo̱k ɛ nɛy diaal. Lo̱k kɛ jɛ nɛy diaal riɛk ɛ tëë nɛy dual kɛ lia̱a̱ nɛy dual kɛ ko̱r. Jɛ la riɛk ɔni. Dee jiök kɔn nɛy diaal ëë kɔn dee cuŋ kä i̱ ɣöö mi go̱o̱r kɔn ɛ ruec jiämɛ banɛ lɛl carɛ mat i̱ ɣöö kɔn diaal. Mi kɔn rɔ mat i̱ ɣöö banɛ ruec ɛmɛ kɛɛliw banɛ ben goc. I̱ yɔm mi ca nɛy juɔc ba ŋa̱c ɣöö mi ran ɛmɛ rɔ ruac ɣöö ti kɛ pa̱a̱t in. Ba pa̱a̱t ba moc kɛ duŋ luaac mi go̱o̱r lɔcdu jɛ. Duŋni ɣöö canɛ ko̱r ɛmɛ tɛɛr ala ji̱ ɣa̱c ɣöö. Canɛ ko̱r ɛmɛ tɛɛr ala Nyabo̱r jiök. Duŋni ɣöö mi ji̱n gat mi te kui̱ ja̱a̱ni ti rɛy tɔr bi rɛy bo̱o̱t ɛmɛ dan. Rɛy ba bur mi di̱t ɛnan. Ba bur tɛ̈t nan ɛ thi̱n kɛn kɛ thok tɛ̈t. Tim kɔn Nuäärä. Ca wee yɛl larɛ jɛ naath. I̱ larɛ jɛ Pangak kä larɛ jɛ Bentiu kä larɛ jɛ Ayod. I̱ cieŋ ya dee päl wen Nuääri ca päran. Ala di̱t ɛmɛ te mɛ cieŋ a ji̱ ram mi ci lɔc te kä ɣöö dee dɔr guur dee yɛ luäk. Dee yɛ luäk. Cien di̱t ɛmɛ mi ca kiɛt lɔcdä la jiɛth. La ja guɛc ɛn ma mual diaal mi ta̱a̱ luaŋ a pi̱ny mi dee ɣɔɔ do̱rä. Ɛŋu dee kulɛ te nyuurä kɛ jɛ manä. Kä nak kɛ dämaar kui̱c ɛmɛni kɛn maari. Ala ka nyuɔ̱th kɛn i̱ media cɛn bi lɛ liɛŋ ni jɛ kɛ ji̱thä kuanɛ ni kɛ kɛ waŋdä. Ca wee jɛ larɛ jɛ naath, larɛ jɛ gaat Kiir, kä larɛ jɛ bo̱r cɛɛr, kä larɛ jɛ nɛy ti naath. I̱ cieŋ ya dee päl wen Nuääri ca päran. Ala dhɔran dan ci kɔn dee päran. Cieŋ bɛ tëë ni di ŋuan la yuɔt kɛ tal puɔ̱ri rɛy cieŋ. Jiök ɛn a ko̱r ɛmɔ cia dee luäŋ. Yɛ nak ɛn i̱ yɛ baŋ. La wi̱cda ji̱ jɛ lɔ̱ŋ kä la ŋa puɔ̱c ji̱ ram mi la ruac ji̱ nɛmɛni. Mi kuɛ kä la yuk tɔɔr kam ji̱ Salva. Ji̱ la wi̱cda kulɛ wa gɛy lɔ̱ŋ ɛn. Köŋ i̱ kɛn ca wä kɔn mɛn pɛc ɛ gua̱a̱mɛ ni kä Nathɛr gua̱a̱mɛ mi kän mɛ tuɔɔk. Ɣöö ja̱ŋ ba liet i̱ pɛc kɛn wä kɔn kän mi liŋ ni jɛ rɛy tiɛkädɛ ni tiɛkädɛ diaal. Kä cikɛ wä kɔn naŋ. Kä cikɛ nɛk kɔn näk. Ca wä kɔn mɛn pɛc gua̱a̱mɛ kä Pangak. Ɛ bi tɛɛrä wä liek kɛ kɛ. Kä ti cin ji̱n gat Nuäärä ti rɛy köör ɛmɔ. Kanɛ kɔn liŋ wä dee wä kɔn pɛc ɛ tɛɛr. Ɛ jɛn nɛn ni kɛ jɛ. Kä guɛy ɣɔk ti kɔn bi kɛn go̱r ɣöö kɛn kɛn kɛ pɛc. Gua̱a̱ kuecni mi ŋäcni Kuɔth Nhial. Bi raan go̱r ɣöö kɛn ɛ pɛc yaŋda. Ɛn bä ku ben kä topic ɛn ba thiɛn bɛ kɔn. Kɔn ni kɔn kɛ duɔl run. Thaani ni kɔn ku kɛ lɛ gua̱c. Gatdan go̱o̱r kɔn jɛn ɛ thiaŋ kä America. Thiaŋ kä America jɛn ɛ thaa 6 kä kɛ. Kuay lɛ kui̱ thaak dee kulɛ jiök ɛ kɔn gua̱a̱mɛnɛ. Mi ji̱n cieŋ Nuäärä. Mi ji̱n gat Nuäärä. Mi ji̱n wut Nuäärä. Kä ti kä Africa. Ti kä Europe. Ti kä Australia. Ti kä Canada. Raan Kuɔth Nhial ber gua̱a̱r duɔl ɛmɔni. Bɛ thi̱n ni kuurä bi ruac tɛth kä luaac ba bä lat ɛ Nuääri cuɔ̱ŋ kɔn rɔ̱diɛn kɛ jɛ. Biɛ bɛ liɛm. Ala gua̱a̱r nan kua kɔɔr rom kɛ ji̱ kɛ cä bä lat kɔɔr dɔ̱ŋ dee kɛn rɔ bɛ thi̱n mɛ ja̱a̱ŋ mɛ tɛ̈t i̱ kɔn ŋäc kɔɔr raar rɔ da̱a̱ moc ciöt. Dee kɛn guɛɛr bɛ naŋ kɔɔr kɛn ji̱ guɛɛr la ka diɛɛr kɛ mi ca lat ɣöö bɛ Nuääri jɛ lat. Duundɛ ŋäc kɔn group dan man mɛn wä diaal ɛ kui̱ döör ŋäc kɔn ɛ kɔn diaal. Wanɛ thi̱n bi yɛ kulɛ lat gua̱a̱r duɔl in banɛ kulɛ duɔl thi̱n. Mi tɛl ɔ bi ɣöö riɛk Nuäärä nɛmɛ dee cuk di. Go̱o̱nɛ yi. Jɛ ram mɔni. Ɛ gatdan ben jiɛk ɛ mamanä kä diaal. Ti tekɛ Bentiu, ti tekɛ Pangak, ti tekɛ Lɔw Nuäär, ti tekɛ dhɔr Ji̱kɛny. Ku tekɛ America, ti kä Canada, ti kä Australia, ti kä Asia, ti kä Europe, lɔr thi̱n. Ji̱n cieŋ Nuäärä mi diɛl. Ala pan ci lɔcdiɛn tɛth ɛlɔ̱ŋ kɛn mɛn tɛ tɔt tɛ pan tëë ci ben. Ti cu päŋ mi gua̱a̱ kä man mɛn Nuäär diaal. A ruun kɛ buɔ̱m Kuɔth cɛ kɔn jiɛc man. Banɛ cu jiɛk kɛ jɛ. Bia tɛth lɔaacdun, bia bɛ lat gatdun. Ŋäc kɔn gua̱a̱ banɛ wä jiɛk thi̱n. Ca bi duɔl kä jɛn man mɛn Nuäär diaal dan. Banɛ wä duɔl kä WhatsApp bi kɔn duɔl thi̱n. Ca wä ba naŋ kä WhatsApp. I̱ yɔ mi ti kɛ nɛmɛru kuɛ kɛ mama mual diaal ni kuurä ni rɛy tɛth kä lɔaac mi di̱i̱t mi ka̱n mɛnɛ. Banɛ wä duɔl a dɔl kɔn tök. Duɔl ba tok a tok gaat kä bä thuɔk a tok kɛ duɔl a dɔl tɛth kä lɔaac mi di̱i̱t ɛlɔ̱ŋ. Guɛy ɛmɛ rɛy ko̱r i̱ yiër. Bi kun wä la tɛth lɔaac ɛlɔ̱ŋ kɛ car in gɔaa ci ben wi̱i̱ gatdan. Car mi ci lɔc mën diaal tɛ ciɛ liŋ pan ciɛ jakä tɛth ɛlɔ̱ŋ. Ɛn ɛ wanɛ wä nhiam. IO biba, Doctor Machar biba. Tɛth lɔcdɛ kɛ män Nuääri ɛlɔ̱ŋ, män Nuääri ti gɔw tɛth lɔcdɛ yɛ ɛlɔ̱ŋ. Kɛ yɛn män Nuääri kä America kɛnɛ Canada cia ni̱n päl kɛ bia cuɔ̱ŋ kɛɛl kɛ do̱run. Thop raan tetdɛ, pa̱a̱r raan kɛ kui̱ döörä, ruac raan kɛ kui̱ döörä. Diɔ̱k ɛ ti lät män Nuääri kɛ. Lät yɛn kɛn ɔ bä kä America kɛn diɔ̱k ɛ ti̱ni. Lät yɛn kɛn ɔ bä kä Australia kɛn diɔ̱k ɛ ti̱ni. Lät yɛn ɔ bä kä Europe kɛn diɔ̱k ɛ ti̱ni. Lät yɛn ɔ bä kä Africa kɛn diɔ̱k ɛ ti̱ni. Thop raan tetdɛ, palɛ, ruacɛ. Ɛn ɣöö dhɔr ŋu dee luäk ɛnɛ. Jɛn kulɛ buɔ̱m kɛ gaat kɔn rɛy wi̱c mi cɔal i̱ Pangak. Rɛy köörɛ ca tok nikɛ pay diɔ̱k ɛmɛ tɛm. Jɛn kulɛ buɔ̱m kɛ kɔn rɛy gaan kɔn rɛy Ji̱kɛny. Rɛy tëë köörɛ ca tok kɛ pay diɔ̱k ɛmɛni tɛm. Dee jiöl ɣöö wiak kɛ wä nhiam. Dhɔr Nuäärä thil mi biɛ däk. Ɛ lɔc ran cia luäär. Inɛ mɛ cɛ ku ben a thiak ɛlɔ̱ŋ. Thil mi thiak kä Kuɔth Nhial. A jɛ mɛ ɣa̱c mi puɔl puɔl ɛlɔ̱ŋ kä Kuoth in kun wee lɛ cak. Ji̱ kä jiɛk ɣa̱c mi puɔl puɔl ɛlɔ̱ŋ. Cɛ wä biakä yɛn diaal tin ci cuc kä ɣa̱c kä thiak ɣa̱ckun. Ɛn bä yɛ moc luaŋ. Ila dhɛ gɛk dä ŋuaŋnikun kɛ ŋi̱eec a rakä. Kä ɛ ram mi mɔl mɔl. Mɛ kɔc lɔcdɛ kä bia luaŋ diɛ gɛk kɛ kui̱ yɛnkun. Kä ɣöö gɛŋdɛ guayɛ kä ɣa̱cdɛ puɔlɛ. La ɣa̱c kua̱ran Kuoth in cak do̱n mi cɔal Nuäär jɛn ɣa̱c mi puɔl puɔl. Ca ŋa̱c ɛ wi̱c muɔ̱ɔ̱n kɛ li̱w Nuääri ɛ ŋa̱. Kɔn nɛy ti naath ca nɛy ŋa̱c ji̱ kɛ kɔn ŋa̱ni. Ram mi raan ɛ walɛ ca ŋa̱c ji̱ jɛn i̱ ɛ ŋa̱. Ɛn i̱ cuɔ̱ŋ ni kɛɛl. Ɛŋä diaal kä cɛn mi gɔaa wa ti kɛ wun mi tekɛ gaat da̱ŋ bärɔw. Cɛ ram mi jiö töl jiaadɛ cuɛ jiaadɛ töl. Lat yɛn Nuäär ti kui̱ ja̱a̱ni. Lat yɛ yɛn Nuäär te gurun bi kɔ̱kiɛn i̱ cia rɔ rol gua̱a̱k kɛl bia ko̱run bɛ tɛk. Ram mɛ kɛ pa̱t ram pa̱t thil bɛ luäk kɔn. Ci kɔn bi däk kä jɔk pa̱a̱n ni diaal ci kɔn bi gɔw thi̱n banɛ da̱k. Kɔn banɛ ɣä pa̱t dee kɛl banɛ ku bɛ ro̱ŋ thi̱n. Cɛn dee läŋ yɛn ji̱ pa̱a̱n ni kɔ̱kiɛn kɔn ci rɔ moc kɛ group. Luɔ̱nydɛ ka IO. Cu gui̱ni Doctor Machar ji̱n gui̱ni ciötdɛ danɛ cakɛ jɛ koc ca Nuɛr näk kä jɛn ɛ kulɛ wärɛ ji̱ kɛ ɣöö matdɛ mɛ mɛ ca lar Gat Machar ɛ. Bi na wä nyɔk näk cärkɛ mɛ ca na näk ɣöö pi̱c mi ca na näk ɣöö pi̱c luɔ̱nydɛ ka IO banɛ kɔ̱ran ben tɛɛr kɛn. Mi ji̱n gat Nuɛri mi la luäk ɛ liŋ. Riet ɛmɛ dee lar gat tuuni duer. Dee lar cuɔl gɛɛkä. Dee lar gat kä diaal in kɔ̱kiɛn dee pa̱a̱n in kɔ̱kiɛn. Ɛn ɣöö kɔn mi tëë mi canɛ lo̱k jɛn gua̱a̱r dee ci cop ɛnɛ. Luɔ̱nyni ka IO. Banɛ ko̱r mɛ banɛ wä tɛr. Ko̱r mɛ danɛ ca gieth thi̱n. Ti yɛn thi̱n. Cieŋ ŋa̱ dan kɛ jiɛn kɛ kɔn. Gat tuuni duerɛ jɛn ɛn nya bilɛ kɔn. Kɔn ɛ wun mi cuali wi̱i̱ tuŋ wi̱i̱. Kɛ dho̱l cuali tot. Kɛ rɔw dol kɛn kɔn kua̱r kä Gaa-jiök community. Cu nɛy naŋ naŋ nɛy wi̱c gua̱ndan wi̱c mac jiök. Mëë ca ji̱ kuany ala walɛ thi̱n. Cu nɛy naŋ. Kɔn cuɔm ni kä Nathɛr. Kɛɛl kɛ ji̱ ji̱n kuäär amäni gua̱a̱ ji̱n wun mi gua̱a̱ lɔ̱ŋ ti cɛr gɔw. Luni jɔk. Mi ran la ruac ran la ja̱ liŋ. Päl wec guurä. Inɛ bä kä gat gɛkä. Päl wec guurä kä ji̱n ɛ ji̱n wun mi gɔaa. Mi dee yɛn a päl kä kɛ kui̱ dapä dä. Ɛn ɣöö ci yɛ dapä cä ben wi̱i̱ni kä media kɛ ɣöö lat ɛ gɔɔykun. Yɛn gaatkä cä ram mi dee pak ɛ cäŋ ci gak ɛlɔ̱ŋ ca päk ɛ ci muɔɔr päl kä. Ca päk ɛ ci muɔɔr päl kä. Muɔɔr mi cɛ ben ɛ ci nyuur nhiamdu. Ciɛ tɛ ci nyuur nhiamdun. Ba yɛ ben jiök gaat kɛ cä duer. Palɛ ŋäkä ɛn duŋdanɛ danɛ ci kɔn rol kä Nathɛr. Canɛ ben nyɔk ruɔr ɛ guic ɛmɛ mɛ cuali Pagak. A cuanɛ päl pɛn yɛn ya kɔn lo̱k rɛy dɛ mɛ danɛ ci raar yɛ di̱t cɛ kɛ jek. Pal rɔɔdanɛ. Ca kɔn jiök ɛ gat ca wac ciɛ riet mi dee ruëëc wi̱i̱dɛ mɛ rɛ kɔn kä Pagak. Gat ca wac cɛ la rɔn jalɛ kɛ dueer da̱ŋ rɛw. Kɛ riɛk in di̱i̱t. Ɛ riɛk in di̱i̱t ɛŋa? Ɛ Riɛk Macar cu Gat Macar dɔl i̱ jɛ. Cɛ wä nyiɛ ki̱i̱t jac rɔɔdun nyiɛ tekɛ nyɛrɛ kɔ. Ɛ Kuoth Nhial puɔth gat ca wac gua̱a̱t tëcɛ. Ca lɔ man ɛ wut. Jɛn tëëkɛ cärɛ gɔw bɛ jieny kɛ tëëk rɛy do̱o̱n Nuääri cärɛ kɛ gar wec duel. Kɛn di̱t ti̱i̱ kɛ di̱t gɔw rɛy do̱o̱n Nuääri ti cuŋ kɛɛl kɛ do̱o̱n Nuääri. Kä ci nɛ jal kɛɛl ni mɛ ku riɛk ɛmɛ rɔ tok. Cɛ nɛ jieny nyi ti gɔw ɛ nyiek ki̱i̱rä kɔn mi tëë wec mi kɔn thi̱n kɛ kɔn juäl kɔn rɛy köör. Mi tëë wec mi ci kɔn wä thi̱n gaatkä kuän mi cia thal a cani. Ala cam kɛ nya bo̱r jiök. Kɛ wi̱c kɔn wee yɔk kɛ bi ɣa̱du ben yɔk kɛ run waŋ ben yɔk kɛ cäŋ dɛr. Ɛ jɛn tuŋdä kɛ ɣöö bä jal kɛɛl kɛ dee ni bä ka̱n mɛ jal kɛɛl kɛ dee ni rɛy tɛk ɣädä. Jɛn tuŋdä kɛ jɛ ko̱c ci ni ŋut tɛɛdi. Tim jalɛ jäl kɔn dɔɔr ji̱ ram mɔni cäŋ tëë mi ci lo̱k kä gua̱ndi̱t päl yɛ kä kɛ ciöt döör mi cual i̱ Nuɛɛr. Tëë ca näk to dɔɔr to dɔɔr rɛy wec mi cual i̱ Wini, rɛy wec mi cual i̱ Jubɛ. Tëë ca näk dɔɔr to dɔɔr rɛy wec mi cual i̱ ŋu, rɛy wec mi cual i̱ Malakal. Inɔ kä Paluth kiɛ cual i̱ gua̱c jiɛth ɛn ɛmɔ kä Maluth kiɛ cual i̱ ŋu gua̱a̱r da̱a̱n la̱k ɛn ɛ kɔn thi̱n. Tiɛm ni kɛ. Cuanɛ päl kɛ ruëëc ciɛ te la guɛc ɛn nuaar ɛ cak pan ɔ diɛl cɛ lɛn Nuɛɛr mëë ci Nuɛɛr nɛ kia pa̱r ruëëc. Kɛ gua̱ndi̱t mɛmɛ cual Lɛw Ca̱ŋ bä gat Ca̱ŋ bä dee ben kä ji̱. Ɛn ɣöö pälä dɔ̱r Nuɛɛrä kä päl yɛ kä. Cuɔ̱ŋnɛ la gat duur mi ci riɛŋ nɛ jek thil ram dee nɛ wä kä jɛ dee ben nɛ ni kä pa̱ny kuɔn pa̱ny. Yɛn ni gui yɛn nɛ kɛ la waŋ kä yɛ kɛ ɣöö cia te kä kumɛ. No, cia te kä kumɛ. Cikɛ yɛn nɛ thil bä. Cia cuŋ pi̱c ɛn ɣöö lia̱a̱dan nɛ ca näk Nuääri ci nɛ nhɔk. Jɛn ci raan ben yɛ mɔ bi nyuur kɛ nyuur bä rɔ moc kɛ fa̱a̱dɛ. Dee jiɔkni yɛ kɛ päl kä dɔ̱r. Kɛn nhökdun kɛ dɔ̱run Nuääri ca bi näk kɛ ɣöö lia̱a̱ lat yɛn ɛ tämɛ jɛn ɛn cɛ tuɔɔŋ ɛ pay diɔ̱k. Ɛ jɛn ɛ ciɛn ɛn ci ben ɛnɛ. Kä tekɛ gar wec duer rɛy duaar mi ci kɔn gua̱a̱th tëë thi̱n ci kɔn ɛnɛ. Kä ca ram mi di̱i̱t. Ɛ jɛn ɛ lo̱k yɛn ɛn ɛmɛni ci ku tuɔɔk. Ci mama mual diaal ɛ walɛ gaat kä cɛ ben kɛ cäŋ kä ŋuan kä pay in ba ŋuan diɛn. Ba bɛ läŋ ni yɛn gaat kä. Mi dee yɛn nhɔk bä dee jɛ kɛ yɛn free. Mi cia rɔ duɔl gua̱a̱k kɛl. Ɛ dee yɛn ɣä pälikä. Ɛn man nya bo̱r jiök kä dee jiök gaat kä pal aŋä kä ci wec gua̱a̱r nan thɔk. Dee jiök pal aŋä kä ci dhɔn Nuäär ba cɛ thɔk thil mi bia wä luäŋni. Mi raan nɛ ka tiɛm gat kä tiɛm kɔn. Mi te raan kɛ buɔ̱m a buɔ̱m dɛ nyuɔth thil ram lo̱ŋ nɛ kɔn nuɛrɛ. Dun wä te nɛ di yɛn na kɛ wä ya duk Riɛk Macar wa kuɔn mɔ tɛr wanɛ mɛ lɛl bi Riɛk Macar wa kuäärɛ mɛ ni ciɛ kä liɛm mäth. Tɛr ko̱r ko̱r di wi̱c guut di yɛ gaŋni. Ba dhɔr man däk kä pan gak kiɛn wä Riɛk Macar. Riɛk Macar jani kä Jubɛ. Ba man däk rɔ ji̱ kɛn kiɛn wä Riɛk Macar, Riɛk Macar jani kä Jubɛ. Dhɔran kɛ liw thil dhɔr kan bok. Mɛ dee lar cieŋ adan i̱ ci ko̱ tuɔɔk kä kan dhɔr a bok thil jɛ. Ta dhɔran ca bok ni kɛ liw. Jɛn wä kɔn pal rɔɔdan ŋa. Kä kɔn gaat nuɛrɛ. Mi dak kɛ dhɔr guurɛ jɛn buɔ̱m mɛ jäl kɛ yɛ mani mi wur rɔɔda nyoth in wut ci wut mi cär kɛ ŋa̱c cɛ dhɔra cɛ dɛp ɛ däk. Gua̱a̱th cɛ manä kɔn cup thi̱n kɛn gua̱ndä kɔn ɛ jɛn pek kä mi jiɛk. Mi kän lɔcda lo̱k kɔn i̱ tiɛm dee lɔcda lo̱k gɔlä kɛ nɛn ɛ kɔ̱kiɛn. Thilɛ duɔ̱ɔ̱r ɛmɛni ji̱n buay rɔl nyaŋ bä gatdä. Pal ni rɔɔdan kä mɛ ram mi ci ruëë wi̱i̱dɛ mɔnɛ. Go̱o̱ni päli kä dhɔl nuɔr kɛɛliw. Ɛ walɛ thiec ni yiëë päli kä. Mɛn muɔl diaal mi tëë mi lo̱k raan kä ŋä bä kɛ bidio ni raan ŋä bidio kä tëë mi cä wä cɛ ji̱ kä ci te kui̱ kumɛ kä liɛkä kä bä. Mɛn bä ci päli kä ji̱ ram mi cä wä ca jɛ go̱l ala jɛ la dee riet ti jiɛk mi cä ben kä la bidio go̱o̱rä päli kä. Kä ji̱n thok col kɛ cieŋ ŋa̱c jɛn ɣöö ko̱r cɛ ku ben ku rɔɔdu jiɛc. Jiɛc rɔɔdu ba ji̱ nɛn wi̱c guur kiɛ ba ji̱ nɛn ɣa̱c ɣöö. Kɛ ji̱n wi̱i̱ rɔɔdu jiɛc wi̱i̱ ruac kɛ gat wi̱i̱ gat jiök ɛn ɣöö kɛ tëë kɔn ci kɔn kɛ päl ba kɛ päl. Wi̱i̱ jiɛc bä ji̱n kuäär la wi̱i̱ mi li̱p a tämɛ kɛ gua̱a̱k gat ma ca̱a̱r cɛ gat ma ca̱a̱r tekɛ cɛ ji̱n ɛ li̱p ruacni kɛ jɛn rɔl diaal. Yɛn ram raan te yɛn kɛ. Ce̱tkɛ mëë jiɛk ciek ciek cieŋ ɛ commissioner kɔn bikɛ kuany. Ɛn ma mual diaal jɛn bɛŋ ɛ ciɛ marɛ. Wec nuɛrɛ mɛn gua̱a̱. Ɛ guic yɛn ɛ wi̱i̱ni diaal. Dee jiɔ pal ni rɔɔdan kä. Tëk di̱n ɛ jɛ. Wä jäl man ɛ kɔr ɛ yiër ɛ mam mam ɛ gua̱ndan. Ɛ jäl luaac mi di̱i̱t kä guic yɛ tiek ɛ buɔ̱m. Mi dee luäk do̱ru. Puc yɛn ɛ guic kɛn ja̱a̱ŋ ɛ tämɛ rɛ̈ɛ̈n ɛ kɛn kɛ ria̱ŋ. Ca lia̱a̱diɛn ca gäk ɛ politician ɛ kɛn. Cakɛ nhɔk ɣöö bikɛ li̱w ɛ jɛn kuɛn kuaŋ cuɔl lɛl lɛl nɛn nɛn kuakä lɛ use ɛn ɣöö nɛ guur. Kɛn ɛ muɔɔr kä juɔc kɛ dee wec. Ɛ jɛn a liŋ kä wut ɛ cual ɛ gat nyɛ kiɛɛrɛ. Ɛn ɣöö ji̱n kuaŋ cuɔl ɛ ci mi gua̱a̱ la̱t. Kɛ ɣöö ci wec ɛ naan cual ɛ wec gaa jiök ɛ naan ciɛ lak. Kɛ ɣöö gaa jiök ɛ ji̱ cɛnɛ. Guɛc jɛ kä riet ɛ kɔn ɛ latdɛ. Cɛ jiɛtdiɛn ɛn te a gua̱a̱th tɔt kä bi bal jiɛtdiɛn kɛ mi nɛnɛ. Mi raan a guic ɛn ɣöö riɛk mɛ te kam la kɔn a ja̱a̱ŋäni i̱ wëë kä ŋa̱k kä ruaadɛ riɛk ja̱a̱n luɔ̱n dhɔran kɔn nueerä kɔn diaal a kup. Thilɛ dhɔr mi pɛnɛ. Mi kɛ rɔ̱diɛn liak kɛn gua̱n i̱ ci bi rɔɔn. Mi kɛ wun ti com ca thiec ja̱a̱n kɔn kɔn ti kä Jubɛ ca dee dɔ̱ŋ mi da̱ŋ. Mi ɛ wut mi cual i̱ Bol Mɛn i̱ ɛ wut mi com. Kiɛ kumɛ Salva Kiir mi ɛ kumɛ mi com. Kɔran mi cia mat yɛn jɛ dee gɛ gaŋ mi tikdɛ. Ɛ ɣöö cɛ dee li̱liw. Kɛ cia mat yɛn jɛ tɛr yɛn ko̱r kɛ. Mɛ nɛ kɛ dee kɛ gaŋ. Ca nyam mi cual Riap ca kɔn kɛn kɛ kɔn i̱ diaal i̱ kuän kɔn kɛ Baibol. Mëë cɛ ben mëë ca wi̱c mëë ca bɛ lim. Ɛ ji̱ Israel. Cuɛ na nyuɔ̱ɔ̱r mëë wa ba na ben go̱o̱r cuɛ kɛ jiök kɛn kɛn ben dhɔrä ca jiök mëë ci ben ɛ wa kɛn kɛ ret kɛ dhɔrä. Mëë ca kɛ jakä ja̱ cua. Mëë ci na jiɛɛn mëë ci loc jɔk cua bi yɔ kɔt kɛ duɔ̱ɔ̱p mɛ dɔ̱diɛn. Mëë ci na jiɛɛn mëë cɛ kɛ naŋ kɛ duɔ̱ɔ̱p mɛ dɔ̱diɛn mëë ɛ kur ben bä ko̱t ɛ wec. Cu Kuoth jabä kä jiök ɛn ɣöö yɛn ɛ tiɛm ɛ nyam ɛ cua Riap ɛ kɛn ji̱ dhɔrä. Cɛ wee yɛn ciɛ ma diaal ram nhɔk tëk a bä dhɔrä nɛmɛ jɛn gɔaa banɛ kɛn thi̱n kanɛ näk. Kɛn ɛmɔ temɛ tim guurun i̱ ja̱ŋɛ. Yɛn gaat ja̱a̱n diaal tin nuääri. Yɛn män ja̱a̱n diaal tin la nuääri. Ja̱ŋ riet mi ce̱tkɛ riet ɛmɔ tɛ la tim yɛ bɛ wän ɣöö do̱run i̱ bɛ pɛl. Nɛy ti jiökɛ ni kɛn ɣöö kɔn kumɛ nhɔk nɛy kumɛ guɛlɛ jɛ. Malaysia nɛy ti nhɔk Malaysia ni ce̱tkɛ nɛy. Nɛ mɔ jɛn cukun mi cua lo̱l gat Kuoth ɔ lar ɣä ti di kɛ terrorist. Kuɛ wec gua̱n kuec jɛ lɛ guany mëë ci Salva Kiir mëë cɛ nyaatdɛ kuany cu duŋda jiɛɛn jälɛ ce̱tkɛ nyam mi ɛn kuac lɛ guic ɛ lo̱l gat Kuɔth kuɛ lɛ ce̱tkɛ ciek kui̱ nyaat Salva Kiir kuɛ lɛ ce̱tkɛ wut mëë wec jiɛk kɛ jɛ nɛn ɛ ciɛ mi ciek ɛ dual kɛ wut. Buɔt Riap kɔn la̱t ni kɔn nuääri kɛ buɔt di la̱t ni nhɔakä ni ɣöö ji̱ ram mi bi rɔ kulɛ pua̱t rɛy nuääri cɛ duɔth ni video yi thol mi di̱t kɛ ɣöö kɛn video lät kɛn rɛ jɔam ti ca kɛ lɛ cothä. Ciɛ mëë ci wut ɛ cua lu rɛy kɔŋ mëë cɔɔk kɛn Manthur mɛ buan Manthur wä mal jɔak Salva Kiir kɔ Salva Kiir ɛ wun ɛ pɛl wi̱dɛ. Cuɛ naŋ ni kä video kɔ jɛ la jɛ naŋ kä video bi dur kɔn wä kueth dee jɛn bi ɣän ɛmɔ kum. Ni kä nɛ kɔn mɛ dan mɛ ya kap kɛ bok kä jalap jalap la jɛ naŋ kä video bi jiön wä kueth na. Wala kɛn ɣöö kɛn nyak kä mɛ dan wala na cɔl ɛ nyak gan ni ti jiäkä. Ɛmɛ ran jɛn di ɛn dɛmɛ cä lo̱k ɛn ɛ cä lo̱k ɛn ɛ ca jiɔk a kuk ku nyuur bi nyuur. Salva Kiir la jiɛ jiök ɛ duŋdɛ biɛ naŋ ni kä video kɛ bä kula issue ni ba naŋ ma gaatkun kɛ ca yɛ bi päl kä do̱run nuäär. Jɛlɛ di ca bi cɛr kɛ ca mɔni ca wut ɛmɛ pɛl wi̱dɛ. Bi tëë mi jiäk mi ci lat ben naŋ kä video cɛ mi wut ɛ cual ma dhop a bo̱o̱th dhɔr cɛ ruac cɛ lar kɛ guamɛ cɛ lar jɛ nɛnɛ nɛnɛ cɛ cɛ ba guamɛ nɛnɛ ŋu kɛ ŋu. Latdɛ kɛn kɛ kui̱ny ŋuani ja̱a̱n mɛ ca wä ŋi̱i̱c wi̱cdɛ kɛnɛ yio̱o̱kä. Irun ɛma bo̱th dhɔl ca pa̱t wecɛ gaat nuɛrɛ kɛ video dɛ mɛnɛ. Kuaŋ cuɔr alɛ ca pa̱t nuɛrɛ gaat nuɛrɛ kɛ video dɛ mɛnɛ. Lo̱l gat kuɔth ca bi pa̱t wecɛ gaat nuɛrɛ kɛ video dɛ mɛnɛ. Iram tekɛ video tɛn ca pa̱t wecɛ gaat nuɛrɛ. Ŋa̱ jɛ yak nɛ ci dɔth gua̱a̱m mi duŋ ti̱i̱t bi baŋ bän kä Kuɔth Nhial kä Nuäärä. Ɛn i̱ kuäär malä puɔth kɔn wanɛ diaal kɔn cin wi̱dan ci röödun ɛ Friday. Tɔ kɔn kɛ duɔl kɔn Nuäär diaal wi̱i̱ muɔ̱n kɛɛliw. Banɛ jɛ kɛ gatdan kä riet ɛ ba bä lat thil ram mi ci lɔcdɛ bi tɛɛth. Rɛydɛ gua̱a̱th biɛ liŋ thi̱n ani kom mi gua̱a̱ lɔ̱ŋ mi kään a do̱r mi cual i̱ Nuäär. Kä a jiɛn ɣöö nyin kɔn mi ca kɛ cu lat. Bi raan cu wä naŋ. Ɛ bi Nuäär duɔl run kä ja̱ŋ ɛ tekɛ kɛn duɔl kɛ nyin kiɛn lat. Lan ɣöö run banɛ ben duɔl lɔcdan bɛ tɛɛth cɛ cum ni gɔɔr ba bä lat kɔn kɔn män Nuääri. Ba kɔn pɛt ciɛ lɔ̱ŋ gat kɔn. Kɛ kɛn män Nuäär lat ni di kɛn lat thilɛ gua̱a̱th ci ni jiäk kä thi̱n. Ɛ kä ku ben gua̱a̱th kɛɛl kä man män Nuäär diaal kui̱ döör kɛ naŋ kɛ kɛn diaal thil ram te jɔɔth thi̱n. Amäni cieŋ pay kuɛn walɛ ɛ cieŋ Nuäärä mi kuɛn kɛ rɛy döör mi cual Nuäärä kä jɛ döör nak kɛ kɔn kɔn Nuäärä diaal. Ca kɔn go̱o̱ru kɛ dhieec lɛni kɛ thaaba kɛl kä America. Kuacɛ li kui̱c kä Europe, kuacɛ li kui̱c kä Australia, kuacɛ li kui̱c kä Africa. Duni run ber kä man mɛn wä diaal kui̱ döör bi bä liɛŋ. Kä duɔr guani wä liɛŋ raan ni alɔŋ bi cu jal a tɛl lɔc. Guandan wi̱i̱ thi̱n. Ɛn yɛ kuäär malä puɔth kɔn diaal ci lɔcdä tɛth kuan in di̱i̱t dan ma kuan in liŋ bi cuɔk kɛ rɔk du kɛɛl. Ji̱n thiec ni ɛn te ŋän gan Nuääri mi ca dam mi la wut. Jɛn ɛn ca wä cieŋ ca ben piny cieŋ Nuääri ca paran ŋa bo support ɛn. Ti kui̱c diɛn. Ɛn kɔn pal ni rɔɔdan kä kɛ thuɔk nɛ kɔn nhial tin gɔw. Ɛn a tini päli kä tin dhɔl Nuäärä. Cuanɛ gak kɛ rɔɔdan. Ɛn nhɔk ni rɔɔdan gaatkä. Ca lar ɣöö nhök tëë di̱t i̱ ca lar nhök puɔ̱ny ni jɛn i̱ muc mi di̱i̱t ɛlɔ̱ŋ.